baru gaji. Orang baru gaji, jam sudah. Mau kalah-kalah sudah itu keke punya jam. Saya rasa keke sekarang tidak jam ini. Yang jam ini di yang balik kampung semua. Sepanjang jalan orang balik kampung. Banyak pergerakan. Kedai pun penuh. Memang sepanjang masuk Kota Marudu yang sesak sekarang. Kalau keluar tidak. Lebih kendaraan masuk. Mungkin balik kitas. Marilah mari pergi mengundi, jangan lupa kewajiban pada negara, pada negeri Sabah. Perjalanan jauh nih. Ayah, jam 3 senta sudah itu. Yang kacau jari. Sini yang susah bergerak nih. Nah, mana tadi SPR sampai. Hai. Tidak bergerak sudah kendaraan. 27 km sudah ini. Jamnya. Dikali lah. Sampai dari Simpang kali ini. Nah, lori atas lori. Sampai dari Simpang kali ini ya. Barulah dikali lah Kota Marudu jam. Inilah masalah kereta terbang belum siap. Tidak masalah dia nih. Kalau udah kereta terbang. Laluan dia. Ada Dia punya jalan yang terlampau sempit. Dia sehala apa? Jalan sehala. Jalan dua hala juga, tapi satu ruang saja. Ya baru terlepas. Hampir 4 menit pergerakan. Saya rasa orang akan ambil masa setengah jam itu baru boleh lepas untuk sampai ataupun melepasi daerah bandar Kota Marudu. Oke, sekarang tengok punya banyak bendera perikatan sama PCS sepanjang jalan. Oke, ini perang saraf bendera parti politik yang ada di sini, warisan dengan perikatan, warisan dan perikatan. Nah, tuh kita tengok sampai mana. Tapi tahun ini saya nampak memang betul-betul meriah ini bendera. Hebat. Di mana-mana pun nampak bendera sepanjang jalan, terutama lagi di kawasan yang
sempang-sempang kampung ataupun roundabout paling banyak bendera. Biro mini toko mengarahkan di bendera dan IT perjalanan ini antar City Kota Marudu sampai Sumerisit Matuku. Oke, tempat nih masih lagi bendera perikatan dan warisan. Ada juga terselit bendera PCS. Rasanya ini kubu kuat perikatan ini, sebab terlampau banyak bendera perikatan. Menyelit di situ bendera oranye dan bendera putih dari warisan. Ada kendaraan. Oke, kendaraan berat. Ini punya kerja asal pilihan raya. Memang nampak ini kendaraan ini jarang-jarang keluar. Asal ada pilihan raya keluar tuh kendaraan satu tuh. Sebab apa, mana ada lubang di situ lah, tampal sana, tampal sini, tampal sana. Oke, tengok hebat ini bendera Perikatan Nasional. Sepanjang jalan Kota Marudu lebih kurang 10 km ataupun 7 km di berkibar bendera perikatan. Biru laut, biru gelap, navy blue. Aliran kendaraan sangat berbeza berbanding hari-hari biasa. Oke. Menit yang ke-8 sudah. Menit yang ke-8 kita nampak bendera berkibar, sebab kebetulan hujan pun mulai turun dengan diikuti angin. Harap-harap esok lancar sedikit pengundian, sebab cuaca hari ini petang nih agak kurang baik. Kita harapkan esok cerah dari pagi sampai petang, supaya semua pengundi, semua masyarakat di negeri Sabah ini dapat menunaikan kewajiban membuat pengundian. Oke, tengok di sini nih yang roundabout, orang panggil simpang 3. Pergi Keke, pergi Kudat. Sebab paling tinggi Perikatan Nasional. Ada 3 saja bendera, macam ada 3 penjuru saja di sini. Ada Pati Cinta Sabah dengan Pati Warisan dan juga Pati Perikatan Nasional. Tapi tak nampak, tidak satu pun Usno, tidak satu pun nampak dia punya bendera. Tak nampak lagi, tak pasti. Oke, kita tengok ini Pati Cinta Sabah PCS. Oke, yang ini apa? Pati Gagasan LDP. LDP ada juga lah terselit 2-3 helai bendera LDP. Oke, Pati Cinta Sabah. Saya rasa ini pemunya rumah ini memang orang kuat Pati Cinta Sabah. Yang ini warisan dan Pati Cinta Sabah Perikatan pun ada. Oke, nampaknya banyak nih warisan. Beberapa buah gerai ada
ada apa tuh ya? Ada bendera di kibar. Kita tengok di depan lagi ada perkampungan. Apakah bendera yang lebih menonjol, lebih memberi meriah. Mari kita mengundi. Come on, rakyat Sabah, terutama daerah N6, N5. Turun mengundi. Kita sampai kita punya pemimpin yang kita nampak layak untuk diundi menjadi yang berhormat di kawasan kita. Oke. Siapa agaknya YB atau bakal YB? Ini dia, tengok. Nampaknya banyak pula nih. Wah, oleh sebab masih lagi dalam bulan kemerdekaan, jalur gemilang ada. Oke, kita ada bendera Parti Perikatan, ada bendera warisan, ada Parti Cinta Sabah. Tetap juga yang tiga bendera yang menonjol dan paling barisannya tinggi. Oke, kali ini tengok Parti Gagasan, LDP. Perikatan, ini simpang apa tuh? DAP. Sorry. Salah sebutlah parti. Apalah, tidak Parti Oren, Parti Obor. Tidak berapa glamour kali parti itu, sebab itu susah betul mau sebut yang betul. Parti Obor lah. Oke, ini Parti Cinta Sabah, Warisan, Perikatan, apa ini, USNO kan? Di sini rupanya ada ini kubu USNO. Ada nampak tuh, bendera USNO. Merah dan putih. Oke, yang ini calon USNO kah? USNO kah warisan? Warisan, Parti Perikatan. Kita tengok lagi di sebelah tuh, dekat sudah tuh. Ini dia, memang sini nih ada memang pengundi. Dia nih Parti USNO ini yang banyak di sini. Kalau begini, kalau ikut daripada banyaknya bendera yang dipacak, maknanya di sini banyak penyokong Parti USNO. Perikatan Nasional dekat truk. Dia tengok lagi, adakah iklan lain lagi? Ini kali lah. Apa? Oke, ini USNO, Perikatan, Warisan, semua ada. Tiga. Oke, ini apa? Tidak nampak, terlampau laju kami bergerak. Oke. Tengok. Jangan tengok. Oke, tengok kereta undur, Parti Warisan. Kayak yang ini, simpang ini nampaknya banyak pula lambang. Aduh, ayah perlahankan, Mbak. Parti Warisan. Kesempitan kayu. Wah, tinggi itu apa itu? DAP. Yang warna orange tuh, Bang. Parti Obor. Wah, itu tinggi. Oke, ini semua bendera warisan. Putih semua. Lepas itu di sebelah dia biru lah pula Parti Perikatan. Kita tengok lagi. Apakah semakin dalam, semakin atas ke utara, apa yang kita akan nampak bendera yang paling banyak atau paling banyak dipacak atau dikibarkan. Oke.
15 menit sudah nih rekaman ini. Kita tengok lagi. Oke, ini pati perikatan. Kita tengok di jambatan apakah bendera yang paling banyak terpacak. Kita tengok dia. Wah, bendera perikatan dengan bendera warisan. Oke, ada juga saya nampak pati Cinta Sabah Usno, tapi pati Cinta Sabah sangat sedikit. Kita tengok lagi. Oke, ini pilih. Ini pati perikatan. Kita tengok. Wah, nampak sangat. Wah, ada gerbang. Ada lagi jalur gemilang. Oke nih, ini dia. BBM lingkungan. BBM. Wah, tuh udah tuh. Wetron punya gambar. Sorry, salah sebut. Oke, tengok. Alah. Lepas sudah. Tengok apa? Sawit. Oke, sekarang kita tengok siapakah bendera manakah yang paling banyak tercacat di tepi jalan, yang paling banyak dikibarkan. Oke, ini perikatan dan warisan. Sebab dalam satu keluarga ada yang 3 orang boleh mengundi 3 parti di Sokong. Sebab yang 3 bendera dipasang, itu namanya bersepadu. Sebab apa? Yang si bapak mau undi warisan, si mama mau undi perikatan, dan yang si anak mati cinta sahabat. Apalah, yang penting bahagia. Oke, kita tengok yang ini. Baru ada muka PBS, bendera PBS, Parti Bersatu Sabah, Parti Warisan. Oke, ada Parti Warisan. Ada Parti, di sini memang banyak sudah ini bendera Parti Bersatu Sabah. Perikatan Nasional banyak juga. Oke, di sini macam kita tidak tahu mana satu nih, tapi macam nampak PKR, nah baru nampak apa itu bendera PKR. Bulan Sabit, ya. Oke, tengok di jambatan ini, kita tengok mana yang paling banyak dipacak. Oke, sini PBS. Ini adakah di tempat ini PBS? Ini adalah kubu PBS. Kita tengok nanti result ya, masa keputusan PRN diumumkan malam esok. Oke, yang di sini masih lagi banyak PBS punya bendera, dan ada juga apa itu PKR, ada juga USNO, apalagi yang ada juga perikatan, Parti Perikatan. Oke, nah ini masih lagi PBS. Nanti kita tengok mana yang hebat. Sini mungkin kubu kuat PBS ini. Kalau begini, sepanjang jalan ada sahaja bendera Parti PBS. Ada juga Parti Perikatan. Tahu kenapa macam rendah sangat apa itu bendera perikatan itu. Oke, kita tengok pula. Nah, bendera apa yang tinggi-tinggi ini? Apa jadi dengan tempat perhentian bus ini? Tempat perhentian kereta. Bukan bus, mana ada bus kalau di Kudat. Paling-paling kereta apa nama dia tuh? Yang kereta sapu. Paling-paling kereta sapu. Oke, tengok ya. Pasti lapa itu cermin. Saya tidak nampak. Oke. Kita tengok ini ialah apa ini ayah? Simpang Kerangawan. Simpang Kerangawan. Kita tengok apakah bendera yang paling banyak tercacat. Berkibar, wah, semua ada. Tapi nampaknya warisan dengan perikatan PBS ada juga. Itu 3 penjuru lah. memang kuatlah ini 3 penjuru ini. Tidak tahu mana yang
akan berjaya. Oke, kita tengok lagi yang ini PBS. Lebih kurang berapa kilometer kita bergerak kebanyakan bendera PBS? Adakah 3 kilometer sudah kita bergerak? Kita nampak ada bendera PBS terpacak banyak. Oke, di sini ada juga bendera Parti Perikatan. Oke, masih lagi rupanya PBS Perikatan. Wah, setiap gerai berbeza orang punya bendera. Oke, nampaknya nih YB Julita punya gambar. Yang ini semua PBS. Nanti kita akan tengok macam mana, di manakah hati orang N4, N5 Matunggung. Sebab kadang-kadang nih kita tidak boleh ramal apa yang ada di dalam jiwa pengundi. Kita akan tahu dalam punya jiwa itu apabila kita melihat keputusan undian nanti. Kita tengok nampaknya meriah juga dengan bendera-bendera yang berkibar. Kebetulan angin pun kuat, mau hujan. Lepas tu nampaklah bendera tu berkibar-kibar. Oke, di sini macam PKR itu dorang punya gambar banyak. Tidak tahu, tapi ada banyak juga lah bendera PBS. Kalau ikut nih bendera nih, memang jauh nih liputan ataupun kawasan yang dimonopoli oleh bendera PBS. Adakah PBS akan mengungguli balik N5 ini seperti pilihan raya yang lalu? Sebab 2 tahun yang lepas PBS yang berjaya mendapat atau memenangi tempat N4 pada masa itu. Kita tengoklah macam mana. Sebab politik ini suka diramal. Kadang-kadang kalau kadang-kadang hati orang cakap undi adalah rahasia. Jadi kita tidak tahu apa ada di dalam hati setiap pengundi. Kita tengok saja. Kita tengok. Oke, sekarang ada bendera lain kah selain dari PBS? Banyak PBS yang paling banyak sama PKR. Saya tengok ada juga. Tengok lagi sampai mana. Ini lebih kurang berapa kilometer sudah nih kita bergerak. Ada 23 menit sudah perjalanan dari Kota Marudu. Pergerakan kami tidak tersekat sebab kalau keluar dari Kota Marudu sangat apalagi daerah Kudat sangat lancar. Cuma kalau masuk ke Kota Marudu sahaja yang terlampau susah. Sebab mungkin mereka ada yang mau balik ke Pitas ataupun mungkin dari Pitas ke hadapan lagi pergi Sandakan ke mana-mana sajalah yang boleh melalui kawasan ataupun pergi Ranau boleh jadi juga. Sebab dari Kota Marudu pergi Ranau 1 jam aja pergerakan, lebih kurang lah gitu kan ya. Kita ada laluan yang jalan Serinsim yang laluan baru tuh, jadi dia punya perjalanan agak agak senang atau
dia punya jalan lebih mudah, lebih baik untuk melalui laluan itu. Oke, sekarang kita tengok. Tampaknya di kawasan ini tiada bendera, cuma ada gambar calon, poster calon, calon YB Julita. Tak nampak lagi poster parti lain. Kita tengok pula yang di sini nih. Biasanya di sini saya nampak ada bendera perikatan, bendera PBS. Ini Barisan Nasional. Ada pula timbangan kali ini. Nampak sudah ada timbangan. Ada Cing. Cing ini siapa dia punya? PBRS. PBRS. PBRS itu apa? Parti Bersatu Rakyat Sabah. Parti Bersatu Rakyat Sabah. Oke, mau 30 menit sudah saya buat rekaman. Oke, kita tengok lagi. Ini memang kubu kuat PBS, sebab tempat ini adalah kampung kepada kita punya calon ataupun kita punya mantan YB Julita, penyandang YB bagi N4 Matunggung. Jadi N4 Matunggung sebelum ini sekarang N5 sudah. Sebelum ini N4, jadi sekarang N5. Kita tengok, ada terselit bendera lain ataupun tiada? Ada PKR. Mana dia? Ada PKR pula. PKR dengan ada, jadi saya tengok apa itu? Perikatan Barisan. Nah, Barisan Nasional ada juga. Oke, saya tengok juga ada kita punya calon bebas. Ada calon bebas. Yang di sini sudah dapat parti barisan, bendera Barisan Nasional. Banyak sudah bendera Barisan Nasional. Oke. Bendera apa nih? PKR, PBS, PKR pun banyak juga di kawasan ini. Tadi itu yang bulat-bulat apa? PKR kan? Yang ada macam lambang bulan sabit yang warna putih. Oke, ini PKR dengan PBS. Oke. Misalnya bendera PKR. Mana satu? Ya, ada pula terselip bendera besar. Itu pun besar nih saya rasa. Berkibar juga lah, sebab apa? Angin kuat sekarang. Tapi kalau yang rendah-rendah macam tak siap pula tengok ni bendera. Yang ini bagus nih. Tengok ada bendera yang besar-besar. Alamak, udah bagus sudah. Rekaman yang tidak konsisten, banyak gerak-gerak, tapi tak apalah. Sebab kita punya jalan raya banyak lubang-lubang. Jadi ini juru kamera ini sudahlah tidak profesional. Dan ngam lagi ada lubang. Ada lubang tuh jalan. Jadi satu kali hantak-hantaklah juga kamera tuh kan. Tergoyang-goyang lah dia. Tapi tak apalah. Kalau lah ini jadi evidence untuk tahun ini. Harap 5 tahun akan datang dapat nampak lagi video. Mungkin lebih meriah lagi dengan bendera-bendera di tepi jalan. Tapi janganlah kalau baru 2 bulan, 2 tahun mau PRN lagi. Sebab apa? Ini pembaziran. Kita nampak saja setiap helai bendera itu yang terkibar-kibar itu tidak tahu berapa hak nilai dia.
Dan nampak saja poster-poster itu berapa nilai dia. Kalau untuk digunakan pembangunan rasanya lebih bagus. Nah, tapi kita haraplah kali ini kita punya calon-calon, dan bila jadi YB janganlah kamu melompat-lompat macam katak sana. Hargailah pengundi yang meletakkan kamu sebagai calon yang menang. Ingat, utamakanlah kebajikan pengundi itu, bukan sebab pentingkan diri sendiri pergi lompat sana sini. Orang undi atas kapasiti sebagai wakil parti, dan juga mungkin sebab dia nampak semua kita punya calon itu adalah sangat berbakat, sangat mempunyai karisma, integriti yang tinggi. Ini dia semua PKR kalau tidak PKR kan, PKR, PBS. Depan ada barisan, 2 bendera. Ada perikatan, barisan. Makin banyak nih, banyak semua. Kita tengok pula nih kampung Molong-Golong, apa dorang punya sokongan, apa bendera yang paling hebat berkibar di sini. Oke, PKR, nampaknya PKR. Mana warisan? Saya tidak nampak warisan di sini. Tidak sini warisan, PKR jaringan warisan. Oh iya kan? Yes. Kita tengok tiada, patutlah di sini tiada warisan kan? Tapi kita tengok ada warisan di depan. Ada kubu kuat warisan. Kita tengok ini PKR. Iyalah, tapi maksud saya tuh lama naik ke atas bukit sudah. Oke, 3 menit ke 32 kita nampak sudah nih. Memang bersaing ini bendera apa ini? Bendera Barisan Nasional, bendera PKR, bendera apa nama ini? Bendera PBS dan Barisan Nasional. Ada lagi ke bendera lain yang yang lain bebas. Kira bendera yang bebas memang tiada ada bendera. Kita tidak dapat kenal dorang apa kan bendera. Tidak melalui poster saja. Ya, kalau ada poster dorang lekat kita nampak lah. Kalau tidak nampak apa-apa. Ini dia, tengok. Berkibar. Siapa punya bendera paling tinggi? Oke. Ini macam 2 penjuru saja ini. 3 dengan PBS kali ini. Tengok PBS dengan PKR saja saya nampak. Kalau ini bendera lah, kalau ikut bendera ada 2 penjuru sahaja. Itu ada Barisan Nasional juga. Ya, ada Barisan Nasional. Maknanya ada 3 penjuru saja nampak. Sedangkan ini kawasan ini ada 6 kah dia punya. 4 penjuru parti utama. Bendera PCS belum kelihatan. PCS pun ada bahkan. Ada belum kelihatan lagi. Mana sudah bendera PCS? Oh, mana orang tua-tua kenal ini? Kalau tiada ini bendera ini, macam si Odu ini, veteran sudah ini, kadang-kadang tidak kenal sudah mana bendera mau disukung. DIP dipanggil LDP. Salah sekelas. Tengok, nah sini macam menonjol juga nih IBS, Barisan Nasional. Ini ada Parti Cinta Sabah. Ada sudah jumpa nampak satu helai. Poster bebas benar. Mana sudah bebas? Kan tadi poster bebas dah. Oh, tidak nampak. Oke. Adakah di sini ini kubu kuat Barisan Nasional? Kita tengok. Wah, inilah konvoy. Konvoy nih, harap-harap dorang tidak bawa COVID ini. Aduh, inilah paling risau nih. Yang ada nih, yang konvoy begini nih, pergi apa nama dia itu?
meraih undi. Era COVID beneran. Janganlah ya Tuhan, janganlah jauh palis tuh itu COVID. Kita harapkan semua berpolitik dengan minda yang sehat, cara berpikir yang sehat, cara pertuturan yang sehat. Politik penting, tapi jangan emosi. Undi tetap undi. Undi adalah rahasia. Dan tengok di sini lagi, bendera mana yang paling berkibar? Nampaknya Barisan Nasional. Kawasan ini Barisan Nasional yang lebih menonjol. Oke, kemudian macam PKR, ini Kampung Buanog. Kubu kuat PKR kah Buanog ini? Kita tengok ya. Oke, nampaknya sebelah sini Barisan Nasional, sebelah sini lagi banyaklah pula Siapa itu? Dari kakak ya? mana-mana saja. PKR PKR dengan PBS. Oke, 40 menit rekaman. Kita harap kita boleh tengok melalui bendera yang dipacak, yang berkibar ini. Kita tengok macam mana. Tapi bila saya analisa balik, untuk kali ini di kawasan N5 ini macam seimbang bendera nih. Maknanya mungkin sengit dia punya mungkin sengit sengit alamak cikgu salah sebut. Oke, mungkin apa itu perlawanan itu, pertandingan itu ataupun persaingan itu sengit apa tuh sengit ya sengit. Tak apalah, betul lah itu. Oke. Sengit, merah. Sengit. Oke. Inilah kalau perkataan yang jarang digunakan. Kecuali lah kalau kita biasa guna perkataan begitu. Setiap masa kita menggunakan bahasa yang luar biasa. Jadi senang sedikitlah kita sebut. Apalagi kalau lidah Siodo ini betul-betul keras ngesebut perkataan. Yang terbaku sangat, yang terbaku. Oke. Terbeku sudah lidah. Oke, kita tengok di sini. Ini adalah bandar. Kita panggillah ini bandar. Ini Bandar Matunggung. Kita panggillah ini adalah bandar daerah Matunggung yang terletak di Kudat. Oke, kita tengok. Di manakah? Oke, saya nampak Pati Cinta Sabah kah ini? Ini lebih pusat. Pati Cinta Sabah kah ini? Ya. Tengoklah. Tinggi itu PKR. Sebelah kanan ini. Pati Cinta Sabah. Oke, paling tinggi PKR. Oke, ada saya nampak juga panjang-panjang dia punya logo apa ini banner, sangat panjang. Banner apa nama dia? Spanduk, panjang-panjang spanduk dia. Kita tengok di sini. Oke, ini ialah kain rentang, bukan spanduk. Oke, tak apalah, sama saja itu. Yang penting ialah maklumat ataupun data yang disampaikan itu adalah sampai kepada sasaran. Oke, ini blok PKP. Tapi apa itu ya? Oke, sengaja tidak boleh gambar polis. Takut nanti polis dia ingat saya sengaja gambar dia. Tidak, bukan sekarang ini kita sedang melihat
bagaimana kita punya perang saraf bendera di N5 Matunggung di daerah atau di Bandar Matunggung. Alamak, boleh tahan juga macam sama rata sama bendera ini. Tak ada, ini yang terlebih lah sebab panjang-panjang dia punya bendera. Itu namanya apa itu tadi? Kain rentang. Ini dia. Inilah yang kita akan nampak. Memang sangat banyak bendera. Oke, mau sampai di rumah sudah ini. Mau sampai sudah. Ini lebih kurang 40 menit saya on video handphone untuk berrekaman, dan nampaknya kita boleh lihat beberapa tempat menonjol ataupun beberapa tempat ada pati yang menonjol atau banyak dia punya bendera dikibar, dipacak, dan sepanjang jalan ada sahaja yang jadi idola ini kita punya rakyat ini, masyarakat ini. Tapi kita harapkan keputusan esok semeria dengan kita punya bendera yang terpacak ini. Tahun ini adalah video saya yang paling panjang, lebih kurang 45 menit ini. 45 menit. Impedan saya bukan untuk siapa-siapa, untuk saya sahaja. Oke, tengok masih lagi PKR. Ini adalah kampung saya, Kampung Tinangol. Oke, tengok macam mana nampaknya di kampung ini. Ada pengundi Barisan Nasional. Oke, tuna tuh apa ini? Radu tetap radu itu bebas sekali itu, ataupun barisan. Radu tetap radu dia cakap. Sungal saja dia bilang. Itu bebas, sungal saja, sungal sampai rata dia bilang. Oke, bagus. Baguslah, sungal lah sampai rata. Oke, ini dia. Dekat sudah dengan rumah saya mau tengok berapa lagi menit saya punya. Ada lagi bendera kata pecak. Pusing lagi nih satu kampung, mau tengok di kampung siapa punya bendera yang paling banyak. Bendera apa yang paling banyak kata pecak. Mau tengok di depan rumah saya ada juga orang pacak, tidak tahu apa yang bendera. Saya pun suspend apa bendera yang dorang pacak di hadapan rumah saya. Sebab asal ada rumah, dorang mesti cacak. Tidak kira, mesti mereka cacak. Tidak tahu dorang pergi pacak, pacak dan cacak. Dorang pacak, setiap rumah atau pokok dorang akan pacak bendera. Monyet sudah berkurangan. Kalau ada monyet berdiri atas pokok. Tapi ada saya dengar orang yang mereka suka dengan kain bendera ini. Sebab apa? Dorang kata boleh buat sarung bantal. Kalau ada ketablut dijadikan penghalau belum pipit. Tapi tidak berani nak cakap sebab itu orang punya cakap. Kita kasih sampai saja. Oke, tengok. Nah, di sini adakah? Ini ialah pusat Alkitab. Jadi macam tak nampak. Oke, itu Bapanggazo. Macam di Bapanggazo ini Barisan Nasional dengan PBS. Ada dua sahaja yang terpacak. Oke, ini dia Barisan Nasional dan PBS. Oke, inilah dua parti mungkin yang mengambil berjaya memikat hati masyarakat di kampung saya ini. Ada dua nih, ya. Yang lain saya tidak nampak, yang bebas tak nampak. Mungkin bebas ini dia punya tidak ada ongkos, tidak ada kos untuk menyediakan semua begini. Beribu juga nih kalau tidak silap untuk menyediakan bendera, untuk menyediakan. Tapi bendera ini sangat penting sebenarnya. Kalau tidak ada bendera, kita tidak ada poster,
kita tiada kain rentang, kita tiada bena. Orang tidak akan kenal bila dia mengundi, terutama yang sudah veteran, sudah tua-tua, sudah yang sudah tua lah. Orang tidak kenal kalau orang tidak, sebab orang mengenal melalui lambang. Lambang itu yang sangat penting kalau orang tua-tua sudah yang umur 80 tahun, 90 tahun. Ada lagi nggak? Oke, nampaknya sampai sudah. Oke, ini dia. Wah, ada PBS di depan rumah saya sama Barisan Nasional. Tapi kita tidak tahu siapa yang pacak. Kita cakap thank you sajalah sebab. Oke, bye.